pinzada de tu camiseta, añádele un volante para un look super fashion. Estos son los materiales que vas a necesitar: regla, tijeras, una yarda de tela nylon spandex, imperdible, tiza o marcador, una yarda de elástico de 3/8 de pulgada de ancho, cinta métrica, alfileres, camiseta y máquina de coser. El primer paso es tomar la medida de la circunferencia de los hombros, en este caso es 40. Luego vamos a tomar la medida del largo del volante partiendo de donde termina el brazo. Para hacer nuestro volante vamos a doblar la tela por la mitad y nuevamente por la mitad. En la esquina donde está el doblez vamos a referirnos a la tabla para buscar el radio del volante. Si los hombros midieron, por ejemplo, 40 pulgadas, el radio sería de 6 pulgadas y 1/4. ¿Qué significa esto? Vamos a ubicar la cinta métrica en la esquina donde están los dos dobleces y vamos a medir 6 y 1/4, pivoteamos hasta llegar a la otra esquina. Recortamos ese círculo y descartamos este pedazo. Ahora vamos a medir el largo del volante partiendo del círculo que acabamos de marcar. En este caso son 12 pulgadas. Se corta por la marca. Ya tenemos nuestro volante. Ahora vamos a marcar en el centro de lo que va a ser el frente y lo que va a ser la espalda con un pequeño piquete. De esta forma podemos conectarlos a la blusa. Dobla la camiseta por la mitad. En el área donde la manga está cosida, mide al menos 4 pulgadas y media. Traza una línea horizontal desde esa medida y recorta. Recorta además en la curva de las mangas. Marca en el centro de la espalda y en el centro del frente con un piquete. El próximo paso es hacerle los ruedos en los lados y conectar el volante a la camiseta. En el área de donde estaban cosidas las mangas vamos a hacer un ruedo. Abrimos de forma tal que veamos el interior de la pieza y doblamos 1/4 de pulgada todo alrededor de esta curva, cosiendo en una puntada de zigzag mediano. Yo recomiendo 3 milímetros de ancho por 3 milímetros de largo. Repite el proceso en el otro lado. Ahora lo que vamos a hacer es conectar el volante. Recuerdan que habíamos marcado el centro del frente y el centro de la espalda con la camisa. Inserta la camisa, estando la camisa al derecho, y conecta las marcas de las mitades. Fija con alfileres, repite el mismo proceso con la espalda. Vamos entonces a coser en el área que marcamos, tanto en el frente como en la espalda. Para esta parte puedes usar una puntada de zigzag o una puntada recta. Para aplicar el elástico en el área de los hombros vamos a hacer una especie de canal. Vamos a doblar a 5/8 de pulgada alrededor de todo el volante. Cose en el borde interior con una puntada recta. Recuerda dejar 1 pulgada sin cerrar para insertar el elástico. Corta un pedazo de elástico 1 pulgada más pequeña que la medida de los hombros que habías tomado. Inserta un imperdible y pasa el elástico entrando por la abertura que dejaste. Una vez el elástico salga por el otro lado, únelos, mídete la pieza y ajusta el elástico según sea necesario. Lo último es cerrar este elástico con un zigzag y el espacio que habíamos dejado abierto, terminarlo con una puntada recta. Aquí la nueva blusa. Recuerda que puedes variar el largo de los volantes o inclusive cortarlos de manera asimétrica para un look diferente.